Адӟыса гинэ вуттӥм, утыр кизэ шуоно ни. Тӥ сыӵе мадиськон малпай мон гужем сярысь. Нош мон гужем сярысь мукет верасал: шунтӥз, шулдыртӥз, сюдӥз, вылбечмес тырмытӥз. Нош мон пичи дырысьтым суредэз верасал. Возь вылэ горд весь пазямын. Мар со? Боры. Кыӵе ческыт. Кыӵе ческытэн тодамы ваёмы туэ гужемез, пӧсеныз но, вуэ пыремъёсыныз но, борыеныз но, губиеныз но, губие ӧвӧл ай. Трос-трос тунсыкозэ кузьмаз гужем. Нош али та дыре мон, Светлана Кибардина, ӧтисько асьме дасям сиёнэн тӥледыз куноятыны. Умоесь, мон, Светлана Белых, шумпотӥсько, тӥ но милемын ӵош быгатоды та программаямы тодматскыны выль тунсыко куноосынымы. Чырткемесь, мон, Светлана Пикулева, котьку сямен нырысь ик ӧтисько уяны крезьгуро зарезьын. Пумиськонмылэн таяз люкетаз вераськомы хобби сярысь. Та вакытэ, туала вакытэ со хоббиос пӧлы пыртыны луэ ни интернетэн выронэз но ведь. Кыӵе воштӥськиз улон, интернетэ пырыса быдэс дуннеысь улон югдурез тодыны луэ. Со сяна вузаны басьтыны но луэ, сомында тани вузкарон центръёс усьтӥсько, шуом, шуиськом, Ижкарын мултэс тросэн но ведь, со сяна интернет кӧня луонлыкъёс усьтэ на. Ну, со умой но, урод но огласянь дыр, о. Ну, зэмзэ но интернет. Базар но луиз ини со, лавка но, вокзал, касса но, ну, со огкыл шедьтӥськод ке соин, эшъяськиськод ке интернетэн, зэмзэ но трос тунсыкозэ шедьтыны луэ. Ну, шуом, тынад туж зол путешествовать каремед потэ. Но коньдонэд ӧвӧл, интернет возьматэ, кызьы но, мар шыръяны луэ коньдонэз но туж бадӟым шумпотон басьтыны путешествилэсь. Шунды дӥськут понэмын, палатка вань, сиён ву интыямын, эмъюмез пони. Нош мар эшшо кулэ на трос коньдон быдтытэк дуннеез котыръяны, тодо зэмос туристъёс. Ну вот, это мой котелок такой, большая кружка, здесь газ. Костры я не разжигаю, у меня нет с собой топора, нет пилы. Вот, я еду готовлю только на горелке. Улонзэ чылкак воштыны Андрей Исаев мылкыд кариз кӧня ке ар талэсь азьло. Кошкиз ужысьтыз, вузаз машиназэ, куд-ог корка тӥрлыкъёссэ, чыры-пырызэ эшъёсызлы кузьмаз. Ваньмыз, мар кылиз, тани та рюкзаке тыриз. Кык ар куспын Андрей вуылӥз ни Индие но, тани соослэныз миське, нош татын инди калыкен ӵош автобусын ветлэ. Вуиз Андрей зэмос инди сюанын но шулдыръяськыны. Лулысь, сюлмысь барабанъёсын, шулдыр эктонъёсын. Индия зэмзэ аспӧртэм луэменыз, лулчеберетэныз уно адямиосты ас бордаз кыске. Но али Андрей вордӥськем шаермес котыръя. Экспедицизэ «Бадӟым тур» нимаз. Ужпумез элькунысьтымы вань 25 ёросъёсты пыдын ортчыны. Экспедицие потӥз тулыс, котьку сямен сьӧраз кутӥз котомказэ гинэ. Отын изён мешок, тур коврик, палатка, тусьты-пуньы, шуныт дӥськут, но валтӥсез — карта. У меня есть такой атлас, а для того, чтобы он не промок, из трёх маленьких бутылочек увинской воды я сделал вот такой вот тубус, и теперь мой атлас всегда в герметичном боксе находится. Вот, то есть бутылки эти валяются кругом, и атлас можно сделать в дороге. Андреен милям журналистъёсмы гужем пумиськылӥзы на. Чапак соку воргорон Увае вуэмын вал. Шуэ, котькуд ёросын мыло-кыдо пумитало. Ма ачиз но пумиськонъёс радъя, тазалык, улон, туризм сярысь калыклы трос тунсыкозэ вераны быгатэ. В ходе экспедиции я ещё добавляю визиты в различные центры, музеи, какие-то храмы в районе я посещаю. Поэтому на это уходит очень много времени. Куда-то я добираюсь автостопом, где-то я езжу на машине, но весь свой маршрут я иду исключительно пешком. Ветлэ пыдын, кӧла палаткаын. Та дыр куспын трос ӟеч юрттыны мылкыд карись адямиосты пумитаз ини. Инкуазьлэсь укылтэмъяськемзэ ас вылаз шӧдӥз. Пумиськылӥз пӧртэм пӧйшуръёсын но. Но дунъямон мукетыз: удмурт шаер чылкак выль сямен усьтӥськиз. Я не знал, что столько мест есть, которые можно посетить. Я планировал, что буду останавливаться где-то в райцентрах на день-два, но получается так, что в районах я останавливаюсь где-то по неделе, и поэтому график всё сдвигается и, возможно, даже ещё сместится. Сюресэз иськем бӧрсьы иськем ортчыса, воргоронлэн йыраз вордӥськиз эшшо одӥг малпанэз. Но я точно хочу свою жизнь связать с Удмуртией, с развитием культуры, не только удмуртской культуры, но и русской, марийской, возможно. У нас же очень многонациональная республика. И в планах, конечно же, есть создание центра культур где-то здесь у нас на территории Удмуртии, чтобы возобновить какую-то, может быть, либо создать новую деревню, либо возобновить какую-то уже умирающую деревню и восстановить народные традиции, быт. Нош йылпумъялоз Андрей Исаев «Бадӟым тур» экспедицизэ сӥзьыл. Вуоз Ижкарысь шор площаде, нулевой нимаськись километре. Чапак отысен ик путешествиез но кутскиз вал. Нош вуоно арын сое нош ик пумиталоз ни Индия. Андрей отын инструктор луыса тыршоз. Нош собере автостоп амалэн Байкал ты дуре шонтоз. Воргорон тодэ: дуннеез котыръяны луонлык котьку но вань. Со понна мылкыд гинэ мед луоз, нош трос коньдон кулэ но ӧвӧл. Мар меда дунне вылын вань путешествиослэсь тунсыкоезгес? Выль кунъёс, выль адямиос, выль сюрес, со ӧте но гучатэ. Выльзэ адӟон, утчан мылкыдзы ик поттӥз луоз кузь сюрес вылэ Христофор Колумбез, Васко да Гамаез, Афанасий Никитинэз, Миклухо-Маклаез. Соослэн адӟемъёссы, усьтонъёссы собере выль зарезьёсын, шормуӵъёсын, выль материкъёсын тырмытӥзы дуннелэсь картазэ. Ветлэмъёссыя ас адӟемъёссэс кӧня книгаосы, суредъёсы пуктыса кельтӥзы, адямиос дорысь вуттӥзы гожъясьёс но суредасьёс. Туала путешественникъёс но трос выльзэ, тунсыкозэ усьто калыклы. Тани Фёдор Конюхов, асьмелы тодмо луись путешественник, дуннеысь тужгес тодмо туала путешественник, сизьым пол ӝутскиз Эверестэ, ортчытӥз 40 экспедици, ньыль пол котыртӥз музъемез, укмыс книга гожтӥз адӟемъёссэ гожъяса, 3000 картина суредаз. Аслэсьтыз адӟемъёссэ туспуктыса калыклы кельтэ туннэ куномы но фотограф, путешественник Стас Иванов. Ӟечбуресь, Станислав. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Ӟечбур. Удмурт Конюхов ведь. А? Удмурт Конюхов. Удмурт Конюхов, о. Ку, мар муген тынад сыӵе, тӥни та хоббиед луиз? Ну, туж трос ужасько вал, и туж ужаса кӧня ке жади, и соин ик фотография туж ик мыны ӧз мыны, и соин ик кӧня ке развеяться карем потӥз, и кылем арын эшъёсыным тӥни Европае ветлӥм, и собере уже путешествиостэк ветлэм уже уг луы ни. И со тынэсьтыд туспуктӥсь кадь луондэ но мастерстводэ будэтэ, шуо-а? Ну, али именно со ик будэтэ. Туж трос и энергия сётэ, и кыӵе ке идеяос, малпанъёс фотосессиослы кыӵе ке сётэ. Ну, тон, конечно, туж зол верад, ужаса, пе, жади, ваньзэ куштӥ но Европе кошки. Ну, озьы ик луэ. А коньдон? Ну, кылем арын кӧня... Автостопен яке? Кӧня гужем куспын мар заработать кари, со ук коньдонэн ик кошки. А вот кӧня коньдон... Парижозь тырмиз яке? Кытчы луыны кулэ, тани Европаысь одӥг кунэ ке но вуылыны ас мылкыдыдъя путёвкатэк, шуом. Кӧня коньдон кулэ? Кӧня вот кисын ӧжытсэ луыны кулэ. Ну, вообще, можно вообще билет басьтыны в одну сторону и кошкыны. Пыракла, мар-а? Ну, отын уже кызьы пӧрмоз. Кызьы пӧрмоз. Отын мар ке но уждун кытысь ке но шедьтод, шуиськод-а? Ну, если кылэз тодӥськод ке, англи кылэз ке, можно улыны. Али туж умой, государство дунтэк депортировать каре. Ӧвӧл ай, ойдо, со, коньдон ужпум тон понна султылӥ-а зэм но? Тани монэ, зэм вераса, вот коньдонлэн тырмымтэез, ну, нырысь ик мугез луоз, кытчы ке, кыдёке ветлымтэлэн. Так-то кылэз тодӥськод. Коньдон луиз ке, кылтэк но луоз. Вот татын вань кадь мукет ужъёс, о ведь. А тынад вань-а сыӵе вот зэм но малпаськонэд, а вот, а кытысь коньдон каром шуыса? Ну, всё равно сыӵе малпанъёс вань, но нырысетӥ интыын ӧвӧл. Всё-таки туж трос кыӵе ке но тодматсконъёс, выль кыӵе ке знакомствоос туж зол сёто. Европаын но, Прагаын кылем арын просто урамын ветлыкум, берысьтым кин ке но шуиз, кеськиз Стас шуыса. Бертӥськисько но, отын тодмо нылаш. Музъем котырес. Соин али. Но асьме странаын уже сыӵе ӧвӧл. Тодматэмез ӧвӧл тонэ? Ну, хоть кытын уже шедьтӥсько адямиосты, что Москваын, Питерын, тӥни, Севастопольын тоже вал. Тоже урамын мынӥсь адямиез шедьтӥ, тодмоез. А вот тон тани мукет кунэ, мукет каре мынӥськод, тон отын улӥськод но огшоры тодматскиськод, шуом. Татысь инкуазен, адямиосын, каръёсын. Со тынад ужед луэ. Ну, озьы. А кӧня дыр ӵоже улӥськод тон тани, кылсярысь, Европаын кӧня тон улӥд? Ну, тырме где-то одӥг толэзь. Одӥг толэзь. Одӥг кунын, одӥг интыын улыны? Ну, одӥг интыын. Тӥни Москваын. Яке одӥг кунын? Ну, одӥг интыын. Ага. Тырме марлы, яке мар тырме? Ну, вообще, тодыны, кыӵе город со, кыӵе адямиос отын уло, и кельше-а тыныд со интыын или уг кельшы. Али пока именно утчасько сыӵе инты, кытын мыным можно вал улыны, интыяськыны. А удмурт шаер маин уг яра? Ну, пока туж яра, пока мукетсэ шедьтыны ай. Ага. Ну, всё равно утчам потэ. А мар тунсыкозэ тон шедьтӥд аслыд, шуом, тани со Европаысь ик? Европаысь. Кӧня кунъёсын тон отын вал? Кӧня странаосын? Куать-а, сизьым-а. Кыӵе со, тазьы верай. Чехия, Германия, Нидерланды, Франция, Испания и Вена, получается. Ой, Австрия. Ну, отын ваньмыз сыӵе матын, Шенген, бигере, Киров улос вылэ ветлэм выллем. Со Европае потаз милям, соин сыӵе ваньзэ тодэ. Ну, озьыгес ик луэ, милям одӥг круг луиз 6000 мында километр. Одӥг потэмен? Одӥг потэмен. Тӥ машинаен ветлӥды? Машинаен ми Чехиын арендовать карыса ветлӥм. Эшъёсын, о? Чехиысь потыса, Чехие ик вуим круг. Нош каръёсын верано ке, тани асьме каръёсты но, асьме палъёсты но басьтоно ке, кӧня лыдъяса потӥд-а, кыӵе интыосы вуылӥд ни, кӧня интыосы? Ну вот как раз Новый год бере али озьы кошкем потӥз. Тоже басьтӥ одӥг рюкзак сьӧрам, отчы ик и фотоаппаратме понӥ, дӥськут мар кыӵе кулэ. И нырысетӥ городэ кошки, Нижний Новгородэ. Но отын туж кема ӧй вал, кык съёмка гинэ ик отын лэсьтӥ, а собере кошки Санкт-Петербурге, отын одӥг толэзь улӥ. Отын туж умой, но туалтэ туж секыт, инкуазез туж алама. Сулеп. Кезьыт. То, ну, мон вуи отын минус 20 градус кезьыт вал, кык нунал куспын уже зор мыныны кутскиз. Асьмелэн но озьы луэ туала вакытэ. Куазьлэсь сямзэ тодыны. Ну, отын туж зол проявляется. Вошъяське. 20 градус, а как будто 40 градус. Кезьыт. Толэзь отын лек дыр. Омырез кото. И собере мыным ӧй чида, и билет басьтыса кошки Крыме. Феврале Крымын вал. Отын 18 градус. Шуныт. Шуныт. Толалтэ гужеме, гужемысь толалтэ. Вот, а вераны ӧм сётэ, Европаын мар тужгес яраз тыныд, тани асьме каръёсын мар тужгес яраз? Ну, Европаын чебер городъёс, туж старинный сыӵе, сылэн кыӵе ке историен, атмосфераез, да. Ну, каждый элькун, каждый городын аслаз кыӵе ке но тусыз, да. Нош калык кыӵе? Калык тоже, ну, олокытын но разный. Маиз ӟечез асьмелэсь висъяське, маин ӟечен, маин ӧз кельше, асьмелэн ӟечгес потӥзы, калыкъёс ке верано? Ну, калык ваньмыз шумпотыса тонэн вераськыны туртте, ачим англи кылэз аламагес тодӥсько, и туж секыт вал, хотя туж вераськем потэ вал. И соослэн адӟиське, синзы сыӵе пиштэ, вераськемзы потэ. Юрттэм. Да, и а татын номыр сыӵе валан валаськод, но веран секыт. Соин али турттӥсько дышетыны, и, ну, пока асьме странаын, асьме городъёстӥ ветлӥсько. Татын капчигес. Капчигес. Ну, вот, ветлӥ тоже тулыс Казахстанэ. Отын ӟуч кылын ваньмыз верасько, секыт ӧй вал. А мае пуктӥськод нош фотоосы? Адямиосты, вылтуссэ, ну, тужгес но кельше адямиосты туспуктыны. Соослэсь улонзэс, вылонзэс и, ну, в основном яратонзэс фотографировать карисько. Кыӵе ке параосты. А тон сое параос пӧлысь адӟиськод, тӥни та яратӥсь пара, таиз ӧвӧл шуса. Ну, сразу турттӥсько, кытчы ке мыныны турттӥсько ке, шедьтӥсько фотографез со городысь, кыӵе ке кудӥз умой тодэ, и, может, кинэ ке но мыным вераны, кинэ фотографировать карыны можно, ачим утчасько, кинэ можно фотографировать карыны, собере соосын тоже вераськисько и организуем кыӵе ке фотосессию. Мон адӟи тонэдлы, малпай, ним. Яратонэз утчаса. Яратонлэсь туссэ утчаса. А? Можно. Тунсыко луысал ук. А тонад со тӥни постановочный луэ, яке тон урамысь шуак адӟиськод но и быгатӥськод лови момент шуэм выллем? Ну, кызьы шуод, можно шуыны, постановочный, репортажный. То есть мон ачим сразу шедьтӥсько инты, дӥськут соослы верасько, визажист тоже утчасько, ачим кытчы ке нуисько, машинаен ачим ветлӥсько али. И верасько, мар карыны, а собере соос уже ӵошен асьсэос взаимодействуют и просто кышко соослэсь эмоциосыз фотографировать кариськод. Путешествиос но туспуктэмен вырем сяна, ещё аслад кыӵе ке но группаос кылдытӥськод-а, аслыд матын адямиосын? Ну, опять же, тазьы ветлыса, туж трос дышетскиськод, улон туж зол дышетэ, и соин кызьы ке но, кинэн ке но делиться карем потэ. Соин ик интернет пыр тоже верасько адямиослы, кызьы мар, вань аслам блог «Счастливого фотографа» ӟуч сямен, и вань ещё ижевский группа, кытын фотографъёс асьсэлэсь фотографиосыз выкладывать каро, учкыло, кин кызьы мар фотографировать каре, тоже юрттыны туртӥсько. А тон ведь дышетскемедъя фотограф ӧвӧл? Ӧвӧл, дышетскемъя мон инженер-строитель луисько. Удысад астэ ужаса ӧй вутты. И тунсыко ӧй вал-а строитель, инженер сямен тани городъёслэсь архитектуразэс, кылсярысь, учкыны, ӵошатыны, туспуктылыны? Ну, всё-таки больше как фотограф луыса учкиськод. Инженер сямен уд? Инженер сямен уг. Со тыныд матын ӧвӧл, тынад сюресэд ӧвӧл-а со? Ну, скорее всего, ӧвӧл. Ага. Мынӥ отчы, потому что инженер-строительлэн всегда ужез луоз шуыса, а аслам туж ик сыӵе строитель луэм уг поты вал. Пока дышетскисько, озьы ик аслэсьтым именно сюрестэ шедьтӥ, да. Сюресме шедьтӥ. Кызьы, кытчы мынод, быръиськод, со интыосты кызьы быръиськод? Картае кытчы чиньы усиз, яке мае малпаса? Туж ик уг малпаськы, кытчы ке но, кин ке но чортэ, эшъёсы кин ке но чортэ. Али тӥни Крыме сюанэ чорто, тоже отын улон сёто, машина сёто, и отчы ик тоже кӧня ке кылё. Нош семья кылдытӥд ке, Стас, озьы ветлэмед луоз на? Пока со сярысь уг малпаськы, малпаськисько только азьлань одӥг месяцлы, одӥг толэзьлы, а мар сэре луоз, адӟом. Питран вылын коркаос вань ук, тани шунды пуксён палъёсын. Ну вот Европаын туж трос адямиос озьы уло. Ми Нидерландын озьы улӥм, город сьӧрын, шуиське кемпинг, кытын сётӥське тыныд музъем, и можно отын пуктыны палатка. Но ми отын улӥм огнамы палаткаен, ваньмыз вал именно в домиках на колёсах. Питран вылын. И соослэн, видимо, сыӵе дачаос ӧвӧл, соос просто гужем, сыӵе машинаосын пото. Куанеръёс. И питран вылын дача. Малы куанер? Дачазы ӧвӧл. Музъемзы ичи отын. Соин соос интыысь интые выжылыса, вот, вот, выжыяськыло. Асьмеос туж узыресь ай татын, озьы ведь? Озьы, асьмелэн музъеммы туж трос. Ага, а тани Ижкар сярысь верано ке, удмурт шаер сярысь верано ке, путешественниклэн синмыныз учкыса ини, тани палэнысь лыктэмъёсты маин паймытыны луысал кадь асьме дорын? Ну, секыт, татын улӥськод ке, секыт асьме чеберез адӟыны. Адямиос тани асьме доры вуо, тоже али снимать кари, Люксембургысь вуизы адямиос, соос тоже, мон соосты нуллылӥ Каракулино доры, вот, Кама дуре. И прям туж чебер шуыса учкылӥзы. А асьмеос дышиськом ини, и секыт сыӵе чеберез адӟыны. А вот тазьы кытчы ке палэнэ вуылыса, мукет синмын адӟыны быгатӥськод-а ас шаердэ но? Со палъёсын улӥсьлэн синмыныз, шуом. Ну, кемагес улӥськод ке, адӟыны луэ. Вот, и соку кыӵе мылкыдъёс лыкто? Ӝожомон яке шумпотон? Шумпотон. Шумпотон? Вот кыӵе ми но быгатӥськом, кыӵе чебер улӥськом шуыса. Соин ик тросгес но, наверное, ветлыны, потаны кытчы ке кулэ, и мӧзмыны, наверное, асьме шаерлэсь, чтобы опять вуыса. Сяменгес, выль сямен усьтыны. Дунъяны, о. Да. А тани тынад, шуом, огазеяськонъёсы тон пыриськод, ачид кылдытӥськод фотографиосты туспуктӥсьёслэсь. А путешественник сямен кыӵе ке огазеяськонэ пыриськод-а, уд-а ачид? Ну, асме туж ик секытгес шуыны, как путешественник, соин больше асме туж ик вераны озьы уг луы. А мыным кадь потэ, путешественникъёс, интыысь интые, ну, интыосын тодматскыса ветлӥсьёс, соос одиночкаос. Соос ас дуннеенызы уло кадь, мыным потэ. Ас дуннезэс утчаса ик. Ну, али интернетын туж трос интыос, кытын можно вераськыны, можно юан, допустим, кытчы ке мыныны турттӥсьёд ке, юан, кызьы отчы мыныны лучше, маин. И, ну, трос сыӵе интыос интернетын, кытын всё равно учкиськод. Кенешыны, юалляськыны. Таӵе ик ветлӥсь адямиослэсь. Видеосты тоже учкиськод, кин кытчы ветлэ. Ну, али, ну, асьме шаерды палан ик туж трос интыос. Гужем тоже ветлылӥм Оренбург пала, отын гурезьёс туж чебересь. Одӥг нунал куспын отчы вуим. Али тоже малпасько Екатеринбург сьӧры ветлыны. Тоже одӥг нунал куспын можно вуыны, но сыӵе чебер интыос, что даже асьме музъемын уд шу. Марс планетаын кадь интыос. Вот, тунсыко, ваньмыз усьтэмын кадь, вань шаеръёс, вань кунъёс тодӥськом ини карта вылысь но адӟыса. А всё равно сюрес вылэ потӥськод ке, воксё мукет сямен адӟиське дыр, а музъем но тани шуиськод. Паймоно кадь, асьме музъем вылын сыӵе интыос но вань шуыса. Выль сямен усьтӥське. Адями котькудӥз аслэсьтыз адӟе ук, ведь. Аслэсьтыз мар ке но чеберзэ усьтэ, аслэсьтыз дуннезэ, шуом, ачиз понна усьтэ. Озьы ветлыса дыр. Ну, аслэсьтыд пуштэ тодӥськод, тодмаськод, кыӵе тон ачид. Туж трос, огшоры случайёс луо, кытын кудӥз тонэ ноку но сыӵе ӧй вал на, и астэ мукет сямен тоже тодмаськод. Тоже тодме вань, Китае ветлӥзы, дак соос сыӵе гуртъёсы отчы пыризы, кытын тӧдьы адямиос ноку но адӟемын ӧй вал. И соос просто висьыса соос доры лыктыло, йӧтыло, тӧдьы йырсиен адямиосты ноку но адӟем ӧй вал. Инопланетянъёс кадь кыӵе. Кутыло дыр, мар таӵе. И соос понна но ведь тунсыко, выль усьтон соос понна, ачиз путешественник, ачиз соос доры лыктэ. Кызьы асьмеос но сьӧдку адямиосты, мон одӥг но Ижкар урамысь адӟисько ке, всё равно шуак луисько. Сомында аръёс ӵоже дышетскытозязы но дышина. Ну, тани лыктэ тон шоры тӧдьы, шуом. Куртка. Ну, куртка яке тӧдьы шапка, отын номыриз но уг адӟиськы нырысь. Мыймы туйын. Ӝытазе. Мон синмаськисько тани таӵе адямиослы, кудъёсызлэн синъёсазы ӝуало выльзэ тодыны мылкыдъёс. Нош ик тани Китаез поттылӥды, синмаськыса учки, шуом, сюрес вылын тодматски кык парен, соос Китае мыно. Ми, ну, сэре кызьы вераськоды, ми китай кылэз дышетӥськом, шуо соос. Кемалась-а, арня ни, шуо соос. Тоже умой уго. Номыр но уг кышкаты соосыз. Китай кылэз тодытэк, соос Китае мыно одӥг рюкзакен, палаткаен. Кытчы, отчы, кытын будэ чай. Ну вот кызьы меда соос поръязы, кызьы меда тодматскизы, уг тодӥськы но, вот соос оско, ваньмыз умой луоз шуыса. Озьы ик мыныны кулэ. Тодмотэмезлэсь кышканы уг яра, уг кулэ ӧвӧл. Кышкаськод ке, и то со туж умой. Мар кышкаськод, отчы ик мыныны кулэ. Если уд кышкаськы ке, значит, мар ке но воштоно уже кулэ. Мед кышкалод шуыса. Малы? Ну, если кышкаськод, значит, тыныд вань кытчы развиваться карыны, будыны, и именно солэсь тон кышкаськод. Мар ке но аслэсьтыд воштыны, воштыны аслэсьтыд улонысьтыд. Комфорт зонаысь потыны. Кытын ваньмыз тодмо ни, тодӥськод, мар луоз. А уд ке кышкаськы, дырдэ гинэ быдтӥськод. Асьмелэн туж трос адямиос именно одӥг интыын уло, ваньмыз вроде умой, и развиваться нокызьы уд кариськы, номыр вылез ӧвӧл, соин озьы, мыным уже озьы секыт. И А ку Станислав Ивановлэсь всё-таки со туспуктэмъёсын адӟытонзэ учкыны луоз? Яратонлэсь туссэ утчаса. Пока ӧй малпаськы на. Ӧй тодӥськы на пока. Тон инвожоын печатласькиськод но, интернетын трос, а? Ну, интернетын. И виртуальный экскурсиос гинэ лэсьтыны луэ. Вань мынам Инстаграм али социальной сеть сыӵе, отын уже мынам 25 мында адями мон вылэ подписан. То есть аслам кышка журнал кадь луэ. Отын мар снимать карисько, туспуктэмъёсме ваньзэ отчы возисько, кытчы ке мынӥсько ке, ваньзэ отчы гожъясько. И адямиос ваньзэ уже тодо. Эшшо одӥг пичи гинэ юан: рюкзакен кошкиськод, мар тынад рюкзакад? Вермишель БП басьтӥськод-а сьӧрад? В основном али ветлӥсько батончик сиён. То есть пичи батончик. Мюсли выллем сыӵе. Кӧс сион. Со туж ик секыт ӧвӧл, и туж кӧттыр соин. Дӥськут кык пӧртэм воштыны. Озьы, пыдкутчан кӧня. Пыдкутчан одӥг, и зориз ке, пӧсь луиз ке. Но мон же нюлэсъёстӥ уг ветлӥськы. Кытчы ке, всё равно кин ке но кылӥсько, кин ке дорын или мар ке но дорын. Питерын 20 градус кезьыт, а тон кошкиськод 20 градус шуныт Крыме. А отын кылиськом луо ук. А пыдкуктэк куштӥськод-а, мар-а? Учкы, кӧня кышканъёс. Кӧня кышканъёс дугдытыны быгато, ӝегатыны быгато. Туж мычон кулэ ӧвӧл. Соин уже отчы вуиськод ке, соку гинэ малпаськыны кутскиськод со сярысь. Ну, сотэк но луэ вылэм собере. Ведь? А то кытчы ке потоно ке, мон арня солэсь азьвыл чемодан бичаны кутскисько, мар ме кельтыны шуса, уг тӧрды но, мыриз но. Тросгес малпаськод ке, кемагес но кошке со. Шуак-дуак султоно, ӝыны час куспын дасяськоно но сюрес вылэ потоно. Ярам, озьы ик каром мукетъяд. Тау, Стас. Тау. Чебер сюресъёс. Тау. Куинь Светъёс куное ӧтчасько. Пыралэ, кунояське, тунсыкоеныз тодматске. Зэмзэ но, таяз люкетаз но трос тунсыкозэ адӟоды но кылоды. Ну, тани кызьы вераз куномы, путешествиез ужен полэстӥськод ке, со туж пайдаё но, туж тунсыко но. Коньдонэз но шыръяны луэ, трос выльзэ, тунсыкозэ адӟыны, усьтыны но луэ ачид понна. Та ласянь артистъёсмы туж шудоесь, малы ке шуоно, кытчы гинэ соос уг вуыло, гастрольёс, кыӵе гинэ сюресъёстӥ уг нулло. Кытчы вуылӥзы милям артистъёсмы, мае адӟизы, таяз адӟытонамы. «Италмас» ансамбльлы туэ сӥзьыл 80 ар тырмоз. Та дыр куспын шаермылэн одӥг сэрегез но ӧвӧл, кытчы ӧз вуылэ артистъёс. Ой, Удмуртия! Кыӵе ке но точка вань на меда, кудаз ветлэмын ӧвӧл, ми кылемын. Кыӵе ке но гурт, пичи гурт, может быть, вань на, дыр, кытын клубез ӧвӧл. Даже клубтэм муртъёс но вань. Валлян ветлӥмы, непременной лудӟе. Мынам гуртэ кылемын ветлытэк. Вот кытчы кылемын ми. Вот, вот. Кизнер Да. ёросын. Отчын самый глубинкаез мон вордӥськем. Отчы ветлысам вуттэ тани 31 арес, 31 ар ужасько, только отчы ветлыса кылемын милям. Асьме шаермес сяна, италмасъёс ортчизы быдэс Совето Союзэз: Украина, Белоруссия, Кавказысь улосъёс, Камчатка, Сибирь. Яратыса пумиталлязы асьме артистъёсмес кунгож сьӧрын но. Кичабонъёс, сяськаос, вунонтэм пумиськонъёс, трос паймымонзэ но вунонтэмзэ кельто сюресъёс. Путешествие но со милемлы со туж кельше вал пинал дыръя, особенно потӥськод, кунгож сьӧры потӥськод ке, отысь азьло, кызьы шуод ай, граница усьтэмын ӧй вал ук. И вот и ми потэм маркеос, бадӟым синъёсын ваньмыз шоры учкиськом вал. И со шӧдӥськон но луэ, адӟон, тодон, учкон, ужан, ваньмыз огазе. Ӝытазе ужаськомы, нуназе шӧдӥськиськомы. Или наоборот, ну, луэ вот ани Япониын ветлыку, отын одӥг гинэ концертэн ӧй вал ӵукна но, ӝытазе но, но кытын ке фестивальёсын, луэ вал шӧдӥськиськом, а ӝытазе ужаськом. Озьы вал, Кореяын асьмелэн трос ик ӧй вал концертъёс? Отын ньыль-а, вить-а мар-а гинэ вал бадӟым площадкаосын. Ми, отын дворец вал, съездов, отын бадӟым площадка вал. Сое ветлӥмы на ми, Ханхын шуиське, Японской море дурын но, соос Корейской море сое шуо. А, отын вал. Отын гастрольмы вал на, поездэн милемды нуллӥзы отчы. И соку ми гинэ адӟим дыр со Японской морез озьы шуэм сямен. Пыласькимы ещё. Пыласькимы. Кезьыт вал ни, пыласькимы. Северной Корея со пытсам страна, пытсаськем страна, отчы больно нокинэн уг лэзё, озьы ведь. И отын свой сыӵе коммунистической режим. Ми абдраса, ми асьмеос Советский Союзысь отчы лыктӥмы. Тани мон Пайминаева мынӥськом автобусын но, тазьы памятник сылэ. О, татын но, пӧй, Владимир Ильич Ленин сылэ шуса малпаськом, учкиськом но, Ким Ир Сенлы луло ай вал со, памятник сылэ. Вот сыӵеез но адӟимы. Но отын соку соослэн кыӵе ке но режимзы вал, ваньмыз котькытын прослушказы вал, вань комнатаын, кытын ми улӥськомы. Мар гинэ вераськомы, сое ӵуказеяз уже соос тодо ни, кин ке но мар ке но заказать кариз ке, кин ке но сое сием потэ, юэм потэ вал шуса, милям со уже отын номере ваемын ни. Холодильник. Кудзэ ке но асьсэ сямен вал соос неправильно верало, мар ке но ӟуч сямен верамез, кинлэн ке но туж серем учырез вал, мар вал со? Вал. Туж чебересь соослэн календарь выллемъёссы, и стена вылын тазьы ошкемын ке вал, ох, одӥгез шуиз вал, Иван Гецытэ. Мон тае, пе, гуртэ нуо. Ӵуказеяз пырком но, а концерт бере лыктӥськом но, учко, воштэмын ини, кыӵе ке невзрачный сыӵе календарь. Лушкалзы шкалля. Вот сыӵе учыръёс но вал. Корее ветлыку уж но кадь ӧй вал со милемлы, паймымон мар ке вал со, ну, путешествие шуод-а, мар-а ни, да. Ну, номыр но адӟымтэ маркеос, и лыктыса сое сыӵе экзотика ук со, просто страна ӧвӧл, Европа ӧвӧл, Корея ук со. Вообще мукет культура, мукет Абсолютно мукет. Кытчы гинэ ӧз вуылэ артистъёс, котькытысь сьӧразы синпелет вайыны тыршизы. Пичи салам гинэ ӧвӧл, узырмыса вуылӥзы. Конечно, туннэ интернет дауре секыт адямиез маин ке паймытыны. Нош соку, 80-тӥ аръёсы, кунгож сьӧры потам мурт трос тунсыкозэ вераны быгатӥз. Но это, конечно, сувенирный набор. Я думаю, что такими палочками едят только наиболее такие богатые люди, потому что обычно у них в ресторанах обычные деревянные палочки, обычные. Они даже ещё склеены так, разламываешь и кушаешь ими. А это уже сувенирный набор, да. Это для женщины, а это для мужчины. Вот одна только осталась. Ну, пробовала. Ну, нет, мы в Корее же учились кушать палочками, и в Японии тоже палочками. У кого-то получалось, у кого-то нет. Но сейчас, конечно, я уже всё это забыла. Как это складывать, как это делать. И, естественно, дома как-то пыталась что-то покушать, уже не работает. Всё забывается со временем. Расспрашивали родственники, как, что? Ну, конечно, да, это им очень интересно было. Ну, я буквально только приехала из Японии, и на следующий день у меня тётка приезжает аж из Иркутской области, и тут же они ко мне все завалили, родственники, разложила все сувениры, все подарки. И они разглядывали: «О, у тебя двухкассетный магнитофон, о, у тебя музыкальный центр, о, телевизор, о, это же вообще». Они так были, это, потому что это на уровне фантастики была техника. И гарантию давали эти 25 лет. Узыр ветлӥмы но ми отчы, потому что отысь ми ваимы аппаратура. Мон гинэ, уж номыр но вазьтэм мар ке. Туж кулэ вал мыным соку двухкассетник. Ну, ваньмыз мечтали, со пинал мар кеос, двухкассетник, Sharp. Ну, мон кык штуказэ сразу сое басьтӥ. И ещё басьтӥ телевизор. Али но солэн, али но ужа, о. Магнитофонэ но ужа, и... А кӧня арын со вал? 88. Соку, со дырысь али но ваньмыз ужа. Ну, одӥг тӥни магнитофонме вузай но, кык сюрсэн мон сое вузай, представляете, соку со арын кыӵе уксё вал. Ну, будэтыса, конечно, мон сое машина уже басьтӥ ни. Советский Союзын номыр но ӧй вал. Да, номыр но ӧй вал. Но тросэз вайизы, мар гинэ ӧз вае, центр вал кай, музыкальный центр соос вайизы тросэз. Синтезаторъёс вайизы. Синтезатор вайизы, сое вузаса адямиос квартираос басьтӥзы. Ну, туж узыр ветлӥмы ми отчы. И тани тӥни таӵе чебер милемлы, каждый нылкышноослы тӥни тае сётӥзы, со шуод, натуральный ке ӧвӧл но, искусственно выращенный жемчуг со, ну, дуно мар ке асьмелэн сыӵе ӧвӧл. И таиз тани серебро, позолоченное серебро, булавка, но со но чигиськиз ини, ӧй на тупаты на. И камелия, по-моему. Каждая страна по-своему интересна, но разница в быт-то и разница характер людей абсолютно разные. Вот в Корее люди очень замкнутые. Они вот, как говорится, диктатура. Это то, что было когда-то у нас в своё время в России, в Советском Союзе. У них вот диктатура, это чувствуется. Люди не общаются на тему политики, не общаются на тему, как они живут. То есть про быт свой не рассказывают. Чувствуется, что люди бедно очень живут. И на эту тему не разговаривают. Вот с нами даже была девочка, переводчица, работала с нами. Очень хорошо владеет русским языком. Но вот у неё спрашиваешь: «А как ты живёшь?» «Хорошо. У нас всё хорошо». Вот на ней первой мы увидели, что какое-то разнообразие в одежде есть. А так они ходят, серая масса, абсолютно. Серая масса, у них всех униформа одна. У женщин юбки, какой-то пиджак, у мужчин тоже брюки, пиджак, и всё одного цвета. Даже в метро мы заходим, уж кажется, ну, щас увидим разнообразие какое-то. Нет, абсолютно вот серая масса, вот они идут. Все такие напряжённые, все такие в свои проблемы погружённые, и как бы даже по-русски кто общается, с ними очень сложно. Другое совсем Япония. Всегда улыбка, всегда поклон, всегда спасибо, аригато. Что бы ты ни сделал, что бы ты ни спросил, поклон. Просьба любая, если у них нет возможности её выполнить, они тебе «нет» не скажут. У них так завуалированный отказ, да. Очень так мягко, вежливо. Да, невозможно. Улыбаются, аригато, либо делают вид, что они не поняли. Но очень философская такая национальность вообще. Но у них очень интересно, конечно, красивая, потрясающая природа, потрясающие города, чистота необыкновенная. Кыре-буре потанъёс, мукет выжы калыкъёсын пумиськонъёс, выль культураен тодматсконъёс узырмыто адямиез котыр ласянь. Со вискын ик мукет калык понна но Италмасысь артистъёсын пумиськон удмурт культураенымы, крезьгуренымы тодматскон луэ. Кыӵе шудоесь та артистъёс, зэмзэ но, бадӟым путешествие соос потало. Но соосын ӵош тӥ но, гажано учкисьёс, вуылӥды дыр со кунъёсы, кытчы вуылӥзы милям артистъёсмы, о. Мон малпасько, зэм но, туннэ вераськонмы, адӟытонмы туж пайдалыко но нодлыко вал шуыса. Соин ик шуисько, вуоно пумиськонъёс дорозь, эшшо но тунсыкогес адӟытонъёсы вуттыны быгатом тӥледыз арня ортчыса. Мон, Светлана Белых, огшоры таза луыны но шудо кыльыны сӥзисько тӥледлы. Выльысь пумиськытозь.